Zarhkhat chung online kan program tlamtling tein kan dih khawh. Tlamtling tein lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Culawng silo hika hmun ah zarhkhat chung caan a kan hman piaktu Pathian rianṭuan a simi Reverend Dr. Ṭuan Peng Thang cungah lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa nih hmailei rianṭuannak ah khuaruahhar in thluachuah sehlaw Bawipa nih khuaruahhar a hmurka zong hmang chin lengmang ko seh ti kha hika hmun hin a fale kan nih hna kan thlacamnak a si. Culawng silo hika hin thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu nungak biak hleipar le nungak biak men sung nan cung zongah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Kan i lawm taktak a si. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna sehlaw nan aw nan zai Pathian rian ah Pathian ram kauhnak chinchin ah Bawipa nih thlaw in chuah in hmang zungzal ko hna seh ti kha hika hmun hin van chim ka duh. Zarhkhat chung te hika hin mipi lei zong thazaang nan rak la. Caan tampi pek in Pathian bia nan nunnak nan rak tharchuahmi cung zongah kan i lawm tuk ti kha hika hmun hin lunglawmhnak bia van chim ta ka duh. Macun hmaizet kan program zongah nan van i tel ṭhan nak lai hika hmun hin kan van in sawm ṭhan hna. Nan hawinu nan hawipa hna zong kha rak sawm ve hna u law a thei rih lomi hika hin Gospel Ministry International in page ah khan kan van thlah peng lai caah khan Bawipa nih lam kan hruai sehlaw December tiang kan thlah lai. Cu ahcun siaherhnak nganpi he hi page hi follow le share rak tuah ve law na hawinu na hawipa zong thawngṭha atu bantukin a caan van chuah tikah cun kha ka hawi kha thawngṭha bia rak ngai ve tiah siaherhnak he rak share ve ko. Cu kan share mi zong hi cu kan sawmmi hna zong hi a ngaingai te ti si si ahcun Pathian thawngṭha kan chim a si ve ko timi te kha hika hin van in sawm ṭhan hna ka duh ko. Hmaizarh caan a kan hman piaktu ding cu thawngṭha a kan chimtu ding Reverend Ṭuan Duh Sang a si lai i thangṭhatnak hlasa in caan a kan hman piaktu ding cu nungak Lal Ṭha Chin Sang le nungak Siang Ṭha Zi nih caan an kan hman piak te lai. Hmaizarh nithum ni in kan thawk ṭhan lai i zarhpini tiang dam tein khi caan zong ah khin a thar in kan i tong ṭhan hna lai ti kha hika hmun in ka van sawm duh ṭhan hna. Tuzan caan ah kan pum hruaitu dingah Baibal ca van rel ka duh. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Hallelujah! Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa a ṭhawng tuk. Bawipa a lianngan tuk kan nunnak ah hin an kan dawt a zaangfahnak hi khuaruahhar in kan cungah hin a kut cak hi nifatin a langhter zungzal ko. Cucaah cun hika hmun ah hawikom dawt nu le pa vialte hna kan sawm hna. Cathiang nih cun Salm catial nih cun maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah tiah ti bantukin atu caan ah kan nunnak kan sining dihlak in Bawipa cu thangṭhat hna usih law a bia cu kan nunnak ah kan thinlung innkhar on piak hna in cuticun a bia cu kan nunnak ah siseh keu seh a ti duhmi thlaici kha a thar in hmunhma pe hna usih law thlaici le 30 le 60 le 100 bantukin kan nunnak ah Bawipa cu sawm in keuhter ko hna usih ti kha hika hmun hin ka van in sawm ṭhan hna. Kan caan kan program Bawipa kut ah kan ap ta hna lai. A liannganmi kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk na min thiang thangṭhat si ko seh. Na kan dawt, na kan zaangfah, nangmah nih damnak na kan pek lam na kan hruai i atu zan caan a zan nganak zong Bawipa nangmah nih dam le lawm te na kan phakter. Kan i lawm hringhran ko. A karlak ah ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, ṭihnun thinphan thlalaunak phun zakip chung le rawhralnak le Satan rianṭuannak hnahnawhnak phun zakip chung Bawipa nangmah nih him tein na kan chiah, na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Tuzan caan zongah pumpak cio nunnak ah Bawipa nangmah nih khuaruahhar in rianṭuan ṭhan law hika hmun ah na fapa nih Bawipa na thawngṭha thazaang a kan pek tikah khuaruahhar in pumpak cio kan nunnak ah kan i hlawkpi i na dawtnak ṭha chin pakhat hnu pakhat kan rel thiamnak le Bawipa nangmah thiang thlarau lo in kan nunnak ah kan si khawh lo zia kha a thar a kan hngalhtertu ah Bawipa pumpak cio kan nunnak ah thlaw kan chuahpiak ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Kan nunnak kan caan kan program na kutcak chungah kan in chan. Kan khamhbawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah lunglawmhnak bia chim buin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Sine si ahcun tuzan program a hmangtu fanu fapa hna Bawi Khrih min in kan sawm hna lai. Thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu nungak Biakmen Sung pakhatnak ah kan sawm lai. Cu dih khawh cun thawngṭha a kan chimtu Reverend Dr. Tuan Peng Thang kan sawm lai i thawngṭha a kan chim dih khawh in nungak Biak Hlei Par Pathian thangṭhatnak in tuzan kan program kan dihter te ko lai. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pek ko hna seh. a tawi hringhran ka ti thiam phei fung kho bang i Chikkhat te ah an liam e rua bang tuai zal ti loin kik zilei toi ah maw ramlak par bang an ziam i minmei bang an ṭian zau tawn. Ka dam chung kum tawite hi mangzia thiam i na sunparnak caah le thangṭhatnak ca midang caah thluachuahnak si ve ding i nitin kei kan nunnak hi mang ko ka Bawipa. Ka dam chung kum le caan hi zeitluk in dah a tawi nitin ka theihter law cutin ka fim deunak hnga ka thazaang ṭhawn lio ah hin ka caan ṭha liamter loin na rian thiang ṭuannak ca le thangṭhatnak ca si hram seh. Ka dam chung kum tawite hi mangzia thiam in na sunparnak caah le thangṭhatnak ca midang caah thluachuahnak si ve ding in nitin kei kan nunnak hi hmang ko ka Bawipa. Nitin ka chambaunak cu nang nih ka theihter law toidornak nun ngei in nang lawng kan bochannak hnga midang caah an thazaang ka si khawh nak dingah kan nun ah nang bia chim law kan nun hi nang nih hmang ko. Ka dam chung kum tawite hi mangzia thiam in na sunparnak caah le thangṭhatnak ca midang caah thluachuahnak si ve ding in nitin kei kan nunnak hi mang ko ka Bawipa nitin kei kan nunnak hi mang ko ka Bawipa. Vawleicung khuazaram kip ummi zumtu vialte hna, hmasabik ah kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rami hnangamnak, daihnak lawmnak thluachuah thar Bawipa nih in pe ko hna seh. Tutan ah online in crusade kal cuahmahmi chungin nihin ah kan i hrawm dingmi hi Cathiang kan van rel colh lai i Johan dal sarihnak caang 37 in ka rel lai. Puai donghnak ni kha a biapi bik ni a si. Cu ni ah cun Jesuh cu a dir i, Aw thangpi in a ti a halmi paoh cu ka sinah ra u law rak ding u. Cathiang nih keimah a ka zummi paoh cu a lung chungin tiva nung an put lai, tiah a ti bantuk khan a si lai, tiah a ti. Jesuh nih a chim duhmi cu thlarau kong kha a si. Cu thlarau cu amah a zummi paoh nih an hmuh ding kha a si. Cu caan ah cun thlarau cu pek an si rih lo. Zeicahtiah Jesuh cu sunparnak in thawhter a si rih lo. Lamkaltu dal riat Caang 14 ka rel lai. Samaria mi nih Pathian bia kha an hmuh ve ti kha Jerusalem khua i a ummi lamkaltu pawl nih khan an theih tikah an sinah cun Peter le Johan kha an hei thlah hna. An va phak tikah zumtu hna nih khan Thiang Thlarau an hmuh nakhnga thla an campiak hna. Zeicahtiah Thiang Thlarau cu annih lakah khan aho cung hmanh ah a tlung rih lo. Bawipa Jesuh min in tipil lawng an rak ing rih. Cun Peter le Johan nih an cungah an kut an chuan i Thiang Thlarau kha an hmuh. A bia thluachuah cangmi thar in kan rel ṭhan tikah kan dihlak caah Pathian in thar in thlua kan chuahpiak ṭhan seh. Tuzan ah thawngṭha kan i hrawm dingmi hi lawmhnak thlarau ti si lai i lawmhnak thiang thlarau ti si lai. I tutan ah a hleice in kan van focus deuhmi le kan van chim deuhmi hi thiang thlarau le a rianṭuannak kong si. Thiang thlarau le rianṭuannak hi vawlei caan dongh tiang zong chim a dih lai lo. Cucaah caan tawite chungah fianter khawh viar zong a si lo caah tawite tawite in kan van chimmi tete kha si. Le tuzaan ah van chim ka duhmi te cu Thiang Thlarau kong kha kan chungah a nungmi Thiang Thlarau le cu kan chung i a nungmi Thiang Thlarau nih lenglei ah ṭhawnnak in rian a ṭuanmi, lenglei ah lawmhnak a kan pekmi, lenglei ah hnangamnak a kan pekmi kong kha van chim ta ka duhmi si. Le Thiang Thlarau kong cu ka chim cang bantukin Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau Pathian kan timi chungah ṭhen awk an ṭha bak lo nain an rianṭuan ning kha thleidan awk an ṭhat caah ka chim lengmang i kan holh ta lai i Pa Pathian i a rian cu sermi thil vialte kha zohkhenh le an herhmi vialte pek le kilven kha Pa Pathian i a rian a si caah nihin ni tiang cu Pa Pathian nih cun a sermi vialte hna kha a zohkhenh hna i an herhmi a kan pek i a hleice in minung kan caah khamhnak kan herh ahcun khamhtu Jesuh Khrih zong a kan petu a si. Jesuh Khrih nih a rian a lim i a kan khamh cang i sual ngaihthiam kan si cangnak zong kan hngalh khawhnak hnga ding caah bawmtu Thiang Thlarau, hnangamtertu Thiang Thlarau, fimchimtu Thiang Thlarau timi kan herh ti kan rak hngalh hlan zongah an herh ti rak hngaltu Pa Pathian nih bawmtu Thiang Thlarau zong cu a kan pekmi si. Le cu chungah cun Thiang Thlarau pek kan si te lai nak ding kong hi Prophet Joel te hna nih an rak chim i Biakam Hlun ah an rak chimmi tampi a um. Kan lan rih lai. Cu chungah amah Jesuh Khrih bak nih Thiang Thlarau pek kan si te lai nak le halpiak kan si te lai nak le cu thlarau thawng cun zeizong vialte kan fian te lai nak ding kong a chimmi vialte chungah pakhat van lak ta ka duhmi te cu Johan dal sarihnak chung a si. Johan dal sarihnak ka relmi chungah khan Deuthlam puai an tuah tikah an i sarihnak a biapi bik ni puai donghnak ni ah cun a ti. Sual thlahnak ni sual ngaithiam in an tuah tawn tikah cu an i sarihnak ni ah cun tlangbawi ngan bik nih Pathian he i remnak sual ngaihthiamnak sual thlahnak ni ah cun cu tiin minung a thianternak hmuhsaknak ah raithawinak hmun thiang bik chungah khan ti lak in a kal tawnmi cu ni thengte sual thiannak ni thengte ah cun Jesuh cu a dir i ti thang pin a au i maw mi vialte hna a ti halmi vialte hna ka sinah ra u nunnak ti cu kan pek hna lai tiah a au tikah khan cu cu zeidah a chim duh tiah cun Thiang Thlarau kan co te lainak le Thiang Thlarau pek kan si te lainak ding kha a chimmi a si tiah a ṭial. Zei ruangah tiah cun cu caan ah cun Thiang Thlarau kha pek an si rih lo. Zei ruangah dah pek an si rih lo? Jesuh Khrih cu thihnak in thawhter a si rih lo caah cu Jesuh Khrih chung i a ummi thlarau kha kannih chungah pek khawh a si rih lo e. A nun kha a kan hrawm kho rih lo. Zeicahtiah thlaici pakhat te cu a thih ta i vawlei na hong keuh ṭhan lo ahcun thlaici tampi ai chuah kho lo tiah Jesuh nih a chim bantukin Pathian fa sinak Jesuh Khrih nun kha Amah Jesuh a thi a taksa a kheh khuai hlan ahcun cu a sinak a tho ṭhan nun le Pathian fa a sinak le thlarau in hrin a sinak kha hrawmh khawh kan si rih lo caah cucaah cun pek kan si te lai nak ding le kan cai a thi te lai nak ding le sual ngaihthiam kan si te lai nak ding kha Jesuh zong nih vailam ah a tak in a tuah hlan ah a chim hmasa ve. Cucaah zan a hong tlin tikah vawlei a rat hnawhchan zong a si. Adam i mi vialte kan sualnak kha ngaihthiam kan si khawh nakhnga puai donghnak ni an i sarihnak ni sual thiannak ni theng ah Jesuh a dir bantuk te khan Adam i kan sinak vialte cu a taksan ai hrawm i vailamtahnak ah khenh chih in ka pa ngaithiam ko hna zei kan tuah tian hngal lo tiah anak thisen a luangmi nih pa lungthin i kan sual cia vialte a va ṭawl dih i vailamtahnak ah voi sarih bia a chim bakin Pa nih Adam i kan sinak le sual hrin kan sinak vialte cu ngaihthiam in Pa thinlung ah khin kan sual i horha bantukin a rang cang ti kha zumhnak in cu thawngṭha biatak cu kan theih i kan zumh i kan cohlan bakin Fapa Jesuh Khrih nun hrawmh cu kan si i a nun kan van neih bak ah khan Pathian fa sinak kan co. Pathian min thangṭhat siseh. Sihmanhsehlaw cu fa sinak kan co tikah cu fa sinak kan comi thlarau in hrin kan sinak le fa sinak kan comi nih cun lenglei ah lunglawmhnak tling taktak khi chuahpi lo khawh a si. Lenglei ah thil ti khawh ṭhawnnak taktak khi chuahpi lo khawh a si. Zeiruangah tiah mah cu lunglawmhnak taktak le hnangamnak le daihnak taktak kha va chuahpi ding cun zeidah a hau ti cun lenglei in Thiang Thlarau nih khahter, lenglei in Thiang Thlarau nih ṭhawnter, lenglei in Thiang Thlarau nih lawmhter. Cu a cawlcanghnak a Thiang Thlarau thil ti khawh ṭhawnnak kha kan herh cemmi cu si. Thiang Thlarau Pathian fa kan sinak sinak kan neih hnu ah khin dawh Pathian rian va ṭuan khawhnak hnga ding ca le hnangam te le lawm te le ralṭha te rian va ṭuan khawhnak hnga ding ah cun thlarau khah nun hnangamnak lawmhnak a kan petu thlarau cu kan herh ti kha van chim ta ka duhmi si. Pakhat van kir ta lai. Lamkaltu cauk kha tutan ah kan ṭhumh caah lamkaltu dal sarih tiang ka zahal a tlangpi in ka chim. Stephen zong cu thlarau Pentecost ni a thiang thlarau a so cang. Sihmanhsehlaw Pentecost ni i thiang thlarau a co hnu ah khan lamkaltu dal sarih thawngṭha a chim bak ah khan thlarau khat i ṭhawnnak in ralṭhatnak na khah cu. Thlarau co le thlarau kha ai khat lo cu. Thlarau co ṭung hin cu kan comi thlarau nih thlarau in kan khah lo ahcun hnangam lo khawh si, lawmh lo khawh si, thinphan khawh si. Pentecost ni thiang thlarau a comi vialte kha an khah dih lo caah tu tlawmpal ka chim lai i hremnak a van tlun tikah a tampi an zaam ko lai cu. Zei ruangah tiah co hnu ah hin khah a hau ve. Mah cucun Stephen cu Thlarau in a khah tikah thlarau nih fimnak a pek hi zahan ka biachim dawhnak. Cucaah Stephen cu lung in an cheh lio zongah Thiang Thlarau in a khah caah a mithmai kha a ceu i hnangam te le lungdai tein ka pa hi sualnak he an cungah king hlah zei kan tuah tian hngal lo tiah amah lung a cheptu hna ca lala hmanh ah thla a cam i mithmai panh tein a thih tikah cu Stephen martar i a thlaici cu Paul zong hi a si tiah Bible cathiam pawl nih an ti ti kha zan ah ka chim chih. Le mah cu bak cun ka van chim cu dal riatnak kan phan colh lai. Le nihin ni ah thawngṭha kan chimnak ah Bible ca zong a hal kan ton pah lengmang mi cu zei dah si tiah cun Siapa Thiang Thlarau hi hal a hau maw ti an ka ti lengmang tu hi. Le zeicahtiah Mirang hla te hna kan leh tikah khin Come Holy Spirit tiah Mirang nih an ti. Le hlan sa pre Come Holy Spirit ti an ti tikah Thiang Thlarau rong ṭum rong ṭum ṭhan ko tuah ti bantuk Thiang Thlarau kan pe ko tuah ti bantuk thla kan cam tikah khin Thiang Thlarau khi sawm a hau maw? Asiloah Thiang Thlarau khi hal a hau maw ti hi atu crusade kan tuahnak camping kan tuahnak ah biahal a tam ngai cangmi si. Mi cheu nih doctrine in an kalpi caah zeitindah an ti tawn tiah cun Thiang Thlarau hi hal a hau lo. Zei ruangah dah hal a hauh lo tiah cun Pentecost ni bak ah pei Pathian nih a kan pek cang cu kan sinah um ko mi kha sawm a hau lo an ti tawn. Kha doctrine ka chim si cu na pumpak ka pumpak ruah ning kan chim tawn mi si cu. Cucaah Pentecost ni ah pei Thiang Thlarau cu a pek ko cang hna cu a bur cang ko hna cu hal a hau lo ti kha a cheu nih an ti. A cheu nih cun Thiang Thlarau hi hal a hau ko tiah Thiang Thlarau hi kan sinah a um rua lo tiin vancung ah ummi pi kha hong ṭum tuah ti phun in vancung i hong ṭumter ding phun khin Thiang Thlarau a sawm ṭhanmi kan um hoi. Cu karlak te ah lamkaltu tlawmpal te ka va chim lai kha. Asiahcun Pentecost ni ah a zummi vialte hna sinah Thiang Thlarau cu pek va si cang va si kaw. Thiang Thlarau cu kan sin i a um ko ahcun Thiang Thlarau cu sawm a hau maw timi te pakhat ah ka va chim ta lai. Thiang Thlarau kan sawm kan ti tikah hin Pathian hi Immanuel Pathian a si i Biakam Hlun chan zongah thlarau ummi si ko. Fapa Jesuh Khrih san ah taksa bak in kan sinah ummi si. Nihin zongah kan sinah Pathian a um, a fiang dih. A si ahcun khual kan tlawn lai ah, vanlawng kan i cit lai ah, motor kan i cit lai ah, rian pakhat khat kan ṭuan lai ah thla kan cam khi. Zei ruangah dah thla kan cam ti Pathian kan sawmmi si. A si ahcun zei ruangah dah Pathian cu kan sawm? A um lo le maw kan sawm? Sinai sai hlah. A si ahcun zei ruangah dah thla kan cam i Pathian cu kan sawm tiah cun Bawipa kan sinah a um kan i fiang. Sihmanhsehlaw Bawipa, nihin ni atu khualtlawn kan i thawh cang lai. Kan mawṭaw ai let khomi chungin, a rawk khomi chungin kan kilveng law, accident nak chungin hong kan umpi ko kan ti tikah khin kan sinah um lo ca si lo cu. Kha kan va kalmi kan khual lam tluan caah hong kan umpi tiah Thiang Thlarau Pathian kha a umpinak le a kilvennak kan sawmmi si. Asinain fiang bakmi cu Pentecost ni ah Thiang Thlarau a co cangmi kan nih nih khan vancung Thiang Thlarau kha hong ṭum tiah sawm a hau lo. Asinain Thiang Thlarau kan sawm kan ti lengmang mi cu zei ruang dah kan sawm? Tahchunhnak ah a tuah crusade ka tuah thawngṭha ka chim. Nazi pakhat caan ka hman dingmi te ah hin Thiang Thlarau hi ka chungah a um lo caah Thiang Thlarau ka sawm si lo. Pathian fa ka sinak hmelchunhnak Thiang Thlarau kha ka chungah um. Cu a ummi cu lenglei in ṭhawnnak in a cawlcangh lo ahcun ka sinah um hmanh sehlaw kha ka chung i a ummi thlarau nih khan lenglei ah hnangamnak lawmhnak midang cah nun va thleng khotu tiangin ṭhawnnak in a cawlcangh lo a si ahcun san a tlaih lai lo caah Thiang Thlarau kan sawm kan timi khi amah pi khi kan sawm si lo cu. A rianṭuannak thil pakhat khat kan tuahpiak dingin hong kan hmang dingin khuaruahharnak tuah dingin kan chimmi bia kha midang sinah va fianter kho dingin Thiang Thlarau kha lenglei in um kan sawm mi si. Hitin ka chim lai, mirang ka van hlan ta lai i indwelling spirit timi a um. Cu indwelling spirit cu Jesuh Khrih kan zumh ni in Pathian fa kan si kan i hngalh ni in zeitik hmanh ah a kan chuahtak ti lo dingmi Thiang Thlarau kha kan chungah a um pengmi kha mirang holh indwelling spirit kan ti. Cu a ummi kan chung i a ummi thlarau cu lenglei i van lang kho ding khin a cawlcangh a herh. Thlarau in kha kan herh kan ti lengmang mi kha a rianṭuannak kha outpouring spirit kan timi kha kan herh taktak mi cu si. Kha in ka van fianter lai. Mah cu bak cun lamkaltu dal sarih ah Stephen zong cu lenglei thlarau nih ṭhawnnak in a van thawmh ṭhan tikah a mithmai a ceu i mah cu bak cun Stephen kha ralṭha tein a bawipa caah martar in a thi. Cu bak cun Thiang Thlarau kha Judah mi hna nih an doh lengmang caah Stephen nih a chim bantuk te khan zei a ti tiah cun nan pupa chan in a ti kha profet hna zong nan rak thah nan rak doh hna. Fapa Jesuh Khrih bia an kammi hna zong an pek hna, nan rak doh ṭhan hna, nan thah ṭhan. Atu ah thihnak thawhṭhannak kong zong kan chim i kanmah zong nan kan doh ṭhan, nan pupa hlikhlek te nan si ko tiah ralṭha takin thlarau nih a chimter i a nunnak dih bak ko. Mah cucun Pathian nih zei ti cang? Jerusalem, Judea, Samaria, vawleicung khuaza ram kip a ti caah Jerusalem chuahtak u. Mah cu bak cun lamkaltu dal riat ah zei kong dah kan hmu tiah cun Saul nih Khrihfa a hrem hna ti. Mah cu bak cun cu Thiang Thlarau kong le khamhnak kong a chimmi lamkaltu vialte kha Paul nih hremhram a van thok bak hna tikah Pathian pele ning Pathian tinhmi khuaruahhar ngai simi cu Jerusalem, Judea, Samaria vawlei cung khuaza ram kip. A si ahcun Jerusalem ah tluang ngai in, Judah ram ah tluang ngai in, Samaria ram ah tluang ngai in thawngṭha va karhter ding khi minung ruah ning si kho men. Asinain a si naisai lo. Pathian nih zeiti Jerusalem zongah hremnak kha hremnak ruang bak ah Jerusalem i a ummi Thiang Thlarau Pentecost nih a rak comi hna kha hremnak ruang bak ah vawlei cung khuazar kip ah a ṭhek ko hna. Zei ruangah a bia tlam tlintertu dingah asinain lawmhnak thlarau kan timi cu zei taksa an hrem len hna zongah chunglei ah a ngaih a chia bal ve lomi a lung a dong bal ve lomi a tha a chia bal ve lomi thlarau ṭhawnnak kha lawmhnak thlarau kan timi cu si. Pathian min thangṭhat siseh. Sipuai i va tluan ruang i lawmh khi a si rih lo cu. Fanu fapa ṭha nei ruang i lawmh khi cu vulei nih a pek khawh ve mi lawmhnak a si ti kha ton ka chim cang. Mah cu bak cun lamkaltu dal riat cang le zeidah kan hmuh cang. Philip Samaria khua thawngṭha chim cang. Jerusalem, Judea, Samaria kha. Cucaah Samaria ram ah Philip a va kal i thawngṭha a va chim tikah Judah mi hna lawng nih Thiang Thlarau hi kanmah ta si rua, Judah mi hna lawng hi Pathian thimmi kan si rua tiah an rak i ruahnak vialte kha Pathian pale ning bantuk tein cuarpar tan lomi Jentail mi hna zong nih Thiang Thlarau kan co ve ding kha Pathian nih a rak i tinh ciami a si bantuk tein Samaria ram ah thawngṭha va karh. Mah cu bak ah cun Samaria mi nih thawngṭha kha an rak zumh. Hleilinak ka lan colh lai. Samaria mi nih Pathian bia kha an hmuh ve ti kha Jerusalem khua i a ummi lamkaltu pawl nih khan an theih tikah kha an sinah cun Peter le Johan kha an hei thlah hna. An va phak tikah zumtu hna nih khan Thiang Thlarau an hmuh nakhnga thla an campiak hna. Hihi dawh fimnak thlarau ka chim ah ka chim tawnmi si cu. Mifim cu bia le ca hi mifim caah sullam a nei ee ka ti. Mi cheu nih Jesuh min i tipil man in khi thlarau ṭhawnnak ngahnak hna kan ruah i baptisma van co bakin thlarau khah hna kan ruah cu. Nai sai. Bible ca ṭha ten rel si. Atu lamkaltu dal riat ka van zoh lai ka van ka van rel lai. 12 na ka thok lai. Sihmanhsehlaw Philip chimmi thawngṭha Pathian pennak kong le Jesuh Khrih min kong kha an zumh tikah nu he pa he tipilnak an ing. Jesuh min in tipilnak an ing diam cang. Zeidah an co rih lo? Thlarau ṭhawnnak. Kha Jesuh min i tipilnak va in kha thlarau ṭhawnnak conak zong si lo. Johan nih pekmi baptisma va co zong kha thlarau ṭhawnnak conak zong si lo. Asiahcun Jesuh cu an zum cang maw? Zum diam cang ee. Philip nih a chimmi vancung pennak thawngṭha le Jesuh Khrih thawngṭha zong cu an ngeih i an zumh i an cohlan i tipil zong kha an in. Mah cu thawng cu lamkaltu nih an theih tikah Peter le Johan kha an hei thlah hna. Sihmanhsehlaw zei a ti? Mah cu Peter le Johan kha an hei thlah hna tikah an va phak tikah zumtu hna nih khan Thiang Thlarau an hmuh nakhnga thla an campiak hna. Kha Thiang Thlarau an hmuh nakhnga timi kha fa sinak thlarau a si ti lo cu. Sihmanhsehlaw Peter te hna le Johan te hna nih an kut cung i thla an van cam bak khan Pathian fa an sinak hmelchunhnak thlarau lo si ti lo khan lenglei ah ralṭhatnak, lenglei ah thil ti khawhnak, ṭhawnnak thlarau a rian ṭuannak tu kha lamkaltu hna nih an cung i an lui kut an chuan i thla an cam bak khan thlarau thil ti khawh ṭhawnnak khan an khat. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cucu Paul hna zong nih Paul zong nih thawngṭha a chim i biadonghnak ah a ca lengmang mi hna cu Pathian thawngṭha bia kha ralṭha tein kan chim khawh nakhnga Pathian thawngṭha bia kha thir cikcin he zong lungdong loin kan chim khawh nakhnga thlarau in kan khah zungzal nakhnga thla kan campiak aw a tiah thlarau sawm a hal lengmang mi kha kan nei lo caah si lo a rian ṭuannak kan sinah lang dingin Thiang Thlarau hi kan sawmmi a si ti zong kha karlak ah van tenh chih ta ka duhmi si. Cu tikah Jesuh min i tipil an in hnu ah an lu cungah kut an van chuan i thla an campiak hna tikah lenglei in a rami thlarau ṭhawnnak in an khah tikah lawmhnak, hnangamnak, daihnak in an khat. Pathian min thangṭhat siseh. Cu bantuk caan ah cun dawhawh lawmhnak thlarau kan timi kan co ahcun mah te lawng kan um kan kal caan zongah ningṭi le lunglen kan hngal ti lo kan timi khi a zungzal si lo cu. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih lenglei in a van in umpi i a van in khahter ahcun nangmah pi lawng khual na tlawn zongah Pathian nih biathli ruah ko lai. Nangmah pi lawng an ṭam ti na toi pa i hna na sak zongah na tui tluangmam lai i na rian ṭuan man na philh ko lai. Vawlei ah maw ka um van ah ka um ti hmanh hngal lo tiangin lenglei thiang thlarau nih hawi an komh lai i cu bantuk cun Pathian nih a kan fialmi le Pathian duhnak zong kha a kan cawnpiak, a kan hngalhter tikah vawlei caan tawite kan um chungah hnangamnak le lawmhnak in van nun kan teh khawhnak cu cu thiang thlarau nih a pekmi lawmhnak cu a si kan timi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cu bak cun kha lamkaltu dal riat bak ah Ethiopia minak pa thlen cang. Ethiopia minak pa zong cu Isaiah cauk a rel lio ah profet cauk a rel cuahmah lio ah Thiang Thlarau nih fimnak hngalhnak nih a pemter ve lo caah ca cu a rel lengmang nain a relmi kong a thei lo. Profet nih a chim lengmang mi pa kong cu a rel lengmang ko dah a thei bak lo. Sihmanhsehlaw Philip cu Thiang Thlarau nih cawi a pawng a si. Mah cu bak cun na relmi ca khan a fiang maw tiah hal tikah zeiti? Zeitindah fiantertu le chimtu lo sin ka fian khawh lai? Hi profet nih hin amah kong maw a chimmi dang kong a van ti bak le Philip nih a van cawnpiak tikah cun thlarau nih a mit kha a van deiter tikah a hngal i a lungai thleng i kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian fa a si kha cohlan. Lema cu bak cun lamkaltu dal khat ah Thiang Thlarau kha rak ngak u law nan co ahcun ṭhawnnak nan khat lai i vawlei cung khuaza ram kip ah ka tette nan si lai, ṭhawnnak in nan khat lai. Jerusalem, Judea, Samaria, vawlei cung khuaza ram kip a ti bakin lamkaltu dal riat ah hin Samaria ni thleng cang i Judea ram ah thawngṭha a phan cang i Jerusalem zongah a kar dih cang caah zeidah a tang tiah cun Jentail an tang cang. Cu Jentail mi hna sin i thawngṭha chim dingah khan Paul cu Pathian nih a rak timmi, a rak timlammi, a rak khaukhih vemi pa si. A nu pachung bakin Pathian a rak thleidan vemi pa si. Mah cu pa cu lamkaltu dal kua bakah zei ruangah dah Khrihfabu a hrem cuahmah, zumtu hna a hrem cuahmah lio bakah Pathian nih kan theih bantukin Damaska hauka ceu bakin a kah i a kawh. Zei ruangah? Jentail mi hna sin le vawlei cung khuazaram kip ah thawngṭha karhtertu dingah Pathian nih a rak thimi pa si. Pathian mi thangṭhat siseh. Cu pawl chungah cun Pathian nih zeitindah Thiang Thlarau ṭhawn a khumh ti kha tawi tein van chim ta ka duhmi si. Lamkaltu dal kuanak. Cu lio hrawngah cun Bawipa zultu pawl kha Saul nih thah awkah khan a tlerh cuahmah lengmang ko hna. Tlangbawi ngan sinah a hung kal i Damaska khua Judah pumhnak inn hotu pawl sin i theihhngalhnak ca kha a vung hal. Lak kha asiahcun Paul cu kan theih dih, tampi ka chim ti lai lo. Paul cu Judah biaknak phung vialte a ṭanh bakmi, Moses nawlbia vialte a cawng dih bak vemi, Farasi a simi, miphun thiang a simi, hi Judah biaknak ding ca a nun chung caan vialte pek ai timmi pa kha a si. Asiahcun Pathian nih cu vialte zong cu a rak cawnter. Zei ruangah? Amah nih ai thim caah. Amah bantuk i Judah biaknak a ṭanh vemi zong nih a chimmi thawngṭha hi an el khawh lonak a ruang cu a thiam tuk ve caah a si. Laimi cheukhat nih kan ti tawnmi cu a mifim mithiam ningzah tertu dingah mihrute kan thim ti bantukin fimcawnnak te hna, degree te hna a herh lo ti phun in fak tuk in kan kalpi sual tawnmi te hi. Tahchunhnak ka chim lengmang. Moses bantukin leichum ka ka hmang ko tiah kan ti lengmang i Moses te hna fimnak a cawng lomi, biachim a thiam lomi phun ah kan ruah sual tawnmi khi a poi ngai. Moses cu lamkaltu dal sarihnak ah 22 ah zei ti? Egypt ram i fimnak vialte kha a dihlak in an cawnter caah Moses cu biachim holh rel lei ah siseh, kha tuahsernak lei ah siseh, milian ngan taktak ah ai chuah ti. Moses hi holh aa biachim thiam lo si lo. Biachim holh rel ah a za bak, tuahsernak ah a za bak, sihmanhsehlaw cu Moses biachim thiamnak cu thlua van chuahtu, a van nuntertu a van um rih lo ahcun cu kum 40 a cawnmi fimnak nih cun Moses fimthiamnak nih minung pahnih uk khawh lo caah Moses nih Pathian sinah zei ti? Biachim ka thiam rua tiah ka rak i ruahmi hi minung pahnih hmanh ka bian ngai lo i ka uk khawh hna lo caah biachim ka thiam lo a timi si a holh mi si lo. Sihmanhsehlaw Pathian thiang thlarau nih umpi cang hnu ahcun minung pahnih uk kho lomi pa nih khan minung ting zeizah remruam dah a hruai khawh hna? Cu bantukin ka chim duhmi cu zeidah si? Pathian nih hin a rak hman dingmi hna zong hi a rak timhtuah hna i Paul zong cu Judah mi hna sinah siangpahrang Rom siangpahrang hna sinah a dir lai. Phungbia cawnpiaktu hna he Pathian bia nih el te lai. Farasi mi hna nih an van doh te lai. Judah phung a ṭanh tukmi cuarpar tan bak hi vancung khua kainak tiah ai thihpimi hna he hmaitonh in thawngṭha an i ruah te lai caah Pathian nih cu vialte chung zong cun a thimmi pawl kha ralṭha tein hnangam tein lunglawm tein cu thawngṭha bia cu a aupi khawh nakhnga thawngṭha biathli taktak kha Paul sinah a hngalhter hlanah lenglei a herhmi thil vialte Pathian nih a rak cawnter dih cang. Sihmanhsehlaw cumi Paul nih a thiamnak vialte le Khrihfabu a ṭannak vialte le Judah phung a zulhnak vialte cu nuntertu Thiang Thlarau a van hmangtu a um rih lo ahcun Pathian caah san a tlaih rih lo tu khi si. San a tlai bak lo si lo, a tlaih rih lo tu khi si. Mah cu bak cun Khrihfa a van hrem cuahmah lio ah Damaska hauka Pathian nih ceu pakin si a van kah tikah Saul ti van auh. Aho na si tiah ti tikah na hrem lengmang mi Khrih kha ka si tiah ti. Ca hran ah ka lan colh lai. Damaska khua cun zultu pakhat Ananias an timi a rak um i cu pa nih cun langhnak a hmuh i cu langhnak a hmuh ahcun Bawipa nih Ananias tiah a ti. Anih nih hika ka um Bawipa tiah a ti. Bawipa nih cun a thawh i i tim law lam ding timi ah khan va kal law Judah inn ah khan Tarsas khuami pakhat Saul an timi cu a um maw tiah va hal hna. Amah cu thla a cam lio a si i langhnak in mipa pakhat Ananias timi a rung luh i khua hmuh ṭhan nakhnga a cung i a kut chuan kha a hmuh tiah a ti. Asiahcun Paul cu Pathian nih ceu in a van kah bak tikah a tlu i zeidah a hung cang tiah cun ka duh ngaimi cu Paul kha Thiang Thlarau nih ceu in a kah bakin a ṭial bakmi cu a mit bak in ngaphok pheher bantuk kha an tla ti. Cu tikah a mit bakin ngaphok pheher bantuk an van tlak tikah Paul kha a hmuh ngai thleng. Zeidah hmuh ngai thleng cang? Nawlbia zulh i cuarpar i tan i Sabbath i i dinh i Pathian lung rak i ton tim hi Pathian lungtonnak Pathian duhmi le sual ngaihthiam khawhnak a si khamhnak a si tiah a rak ruah ning a rak hmuh ning a thleng bak. Judah mi lawng hi Pathian thimmi kan si i cuarpar tanmi lawng van kan kai lai i cuarpar tan ve lomi Jentail mi hna hi hell ram rawl an si ti phun i miphun thleidannak a hmuh ning tlau bak. Kha cu vialte cu chim te lai i mah cu bak cun Pathian nih Saul kha cawnpiak a duh cang caah ana cu va kal bak i thla va camter. Le tuan i ka van chim han ka kir lai i Paul hi Thiang Thlarau nih ceu in a kah bakin Thiang Thlarau a co. Thla zong a cam, Pathian dawtnak zong a thei cang. Sihmanhsehlaw Paul nih lenglei ralṭha lakin thawngṭha va chim ding khin aho nih dah Paul kha thla a cam piak ti kha a tang ka van chim lai. Hleithumnak Anania nih cun a hei leh i Bawipa mi tampi nih hi pa kong hi an ka chimh Jerusalem khua i na mi hna cungah thil ṭhalo a tuahmi vialte kha ka theih. Cun Damaska khua i a rat zongah hin na min an komi hna paoh kha tlaih awkah tlangbawi upa hna sin i nawlngaihnak ca a run i phurh fawn tiah a ti. Anania hmanh nih a ṭih bak hi. Bawipa hi pa kong hi ka theih awh. Nangmah zumtu ṭha zong si lo hi. Stephen zong a nawnter hna i zumtu vialte a nawng hna i hika hmun i a rat zongah hin nangmah an ṭanhmi hna an cihmi awkah a rami a si tiah a ti. Hleinganak sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a leh i va kal ko zeicahtiah amah cu keimah rian ṭuan dingah Jentail mi hna le siangpahrang hna le Israel mi hna sinah ka min thanter awkah ka thim cang. Pathian min thangṭhat siseh. Kal hi pa hi ka duh tuk eh hi pa hi zeiti Jentail mi hna le siangpahrang hmai le Judah mi vialte hna hmai zongah siseh ka thawngṭha kha dirpi awk le chim awkah ka thim cang. Thim timi hi kan tlolh tawn hi. Thawngṭha chimtu nih kan cawhmi cu thim timi le khamh timi kan cawh. Thim timi le khamh timi khat lo. Khamhnak ah cun a zummi vialte kan i tlung dih. Sihmanhsehlaw cu a zummi vialte chungah cun thil pakhat khat tuah dingah mi bik kha thim ṭhan si. Tahchunhnak ah, tahchunhnak sawh ka chim bia. Tutan ah Gospel Ministry International nih thawngṭha chimphuannak kan tuah lai an ti tikah speaker tampi hna lakah zarhma cu zah a si lai i ahodah kan thim lai, ahodah kan sawm lai ti an kan ti. Le cucu kan van i chim chon tikah tutan ah thawngṭha a chim dingmi chungah an ka thim ve. Cucu thim cu cu. Evangelist tampi chungah zarkhat zarhni te cu caan kan lak piak ve ko tiah an van ka sawm an ka thim. Cu an ka thimmi cu zarhkhat ca si ko lai. Cu an ka thimmi cu zarhni ca si lai. Thim timi paohpaoh cu zei si cun thil pakhat khat tuah dingah, rian pakhat khat tlamtlin dingah a si ahcun Paul cu Pathian nih zeidah rak thim? Judah mi hna phungbia a thiam tukmi hna zong thawngṭha chim dingah a thim. Hallelujah. Cu bantukin Judah nawlbia pakhat hmanh a thei lomi, cuarpar tan lomi Jentail hna zong sinah thawngṭha chim dingah a thim ṭhan. Pathumnak, Rom siangpahrang hmai tiangah cu thawngṭha cu aupi ngam dingin a thimmi a si caah Rom bylaw le an phung zong a thei bakmi pa si. Rome citizen zong a neimi si. Mah cu bak cu Pathian nih ai thim tikah hi mi pa hi keimah nih ka thim cangmi si ee, na thinphang hlah law ti. Hleiruknak, cun keimah hrimhrim nih keimah ruangah a inn lai dingmi thil vialte kha ka hmuhsak lai tiah a ti. Kan nih ruah ning ahcun Paul Saul cu Khrihfa hrem awkah kal le Damascus hauka ah Pathian nih Thiang Thlarau bakin ceu in a van kah i Thlarau in a van khah ahcun thawngṭha chim le thluachuah a mu thluahmah le hei ti phun in kan kalpi lai cu thluachuah rumro ah khan zei a ti? Jentail mi hna siseh, siangpahrang hmai ah siseh, Judah mi hna sinah siseh, ka thawngṭha chim dingin ka thim a ti le thluachuah nih a zul lo. Cu thawngṭha ruangah harnak a in dingmi vialte zong ka chim chih lai ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun lawmhnak thlarau kan timi cu thongtlak le tlak lo a si hmasa lo cu. Ngandam le ngandam lo a si hmasa lo. Thongtlak bu, ngandam lo bu, sipuai i tluan lo bu zongah a ṭum a kai lengmangmi lawmhnak a si lomi thlarau in thawngṭhan a rami lawmhnak cu thlarau lawnglawng nih a pek khawhmi lunglawmhnak thlarau kan timi cu a si. Cucaah Paul nih zeidah ai theih? Hi thawngṭha ka chim ahcun thong ka tla lai ti theih bak. An ka hrem lai ti a theih bak. A ta hrem colh kho lai. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah cu vialte cu ralṭha te le lungtho te hin a ṭuan khawh ti ahcun lawmhnak thlarau a neih caah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cucu kan neih lo ahcun aw Pathian rianṭuannak hi a fawi lo cu. Mah le tawk tein harnak um um cio cu. Thiang Thlarau nih kaw taktak le fial taktak le chunglei i paptu hna neih lo ahcun aw pastor rak ṭuan hna i ngaihchih fawi te cu. Kan hawipa pakhat pastor a ṭuan hnu ah ai phuak le ka chim tawn, dawr a tuah le ka va kal le pastor ṭuan ti lo ti theih le dawr tuahnak ka va leng le zei ruangah me pastor cun nai phuah le dawr hna cu na tuah diam ka ti le Asia peng ah kan rak i palh la si, pastor ṭuan kha rak i kaih lo ti. Zia ai kaih lo ka ti le pastor kum hra kum hra ka ṭuan chung i ka hmuhmi chawva lahkhah vialte kha dawr ka van tuah le kum khat ka hmu ko cu te, a rak i kaih lo ti. A fawi te cu. Cucaah lawmhnak thlarau, ṭhawnnak thlarau taktak le Pathian nih a kan fialnak zawn tak hna theih lo ahcun a thluachuah rum lo khi zoh ding si lo cu. Cucaah Paul cu Pathian nih zei ti? Va kal law Ananias, hi pa hi miphun zakip sinah thawngṭha chimtu ka thim lawng si lo, a tem in dingmi ka cai a tuar dingmi vialte zong hi ka chimh chih lai ee. Hlei sarihnak. Cucaah Ananias cu a va kal i inn ah khan a va lut i Saul cungah cun a kut a va chuan. Ka nau Saul, hika lei i na rat lio i na sinah a langmi Bawi, Bawipa Jesuh hrimhrim nih khan keimah cu a ka fial. A ka fialnak cu nangmah nih khua na hmuh ṭhan i kha a mit a caw cu. A ka fialnak cu nangmah nih khua na hmuh ṭhan i Thiang Thlarau in na khahnak hnga caah a si tiah a ti. Pathian min rak si ko seh. Cucu ka chimmi Thiang Thlarau co le Thiang Thlarau kha ai khat lo ve ka van timi te kha si. Cucaah cun Paul zong Thiang Thlarau a co hnu ah Thlarau in fiang tein na hmu i na hmuh ning hlun kha a tlak hnu ah hmuh ning thar na hmu i cu hnu ah thlarau in na khah khawh nakhnga lamkam lam na rat lio i an chawntu le nangmah sinah ai phuangmi thihnak in a tho ṭhanmi Jesuh nih khan keimah zong nangmah ton a ka thlah ti Pathian min thangṭhat siseh. Pathian nih ai tinhmi pale ning a si ahcun Paul nih Paul sinah ai phuangmi Khrih thlarau le Ananias sinah ai phuangmi thlarau kha ai khat i an tinhmi zong ai khat. Zeidah ka chim duh ka nolh lengmang. Thiang Thlarau rianṭuannak hi aho hmanh nih Thiang Thlarau hi an doh ka zum lo. Zei ruangah Pathian fa kan sinak hmelchunhnak luatnak thlarau lawmnak thlarau fimtertu Thiang Thlarau cu aho dah doh lai? Sihmanhsehlaw hiti kan chim tikah khan theihthiam tawn lomi cu kannih cu kannih Laimi cu biaphuang le biaphuang zong kan biaphuan ai khat ti lo. Thlacam ṭi le thlacam ṭi zong kan thlarau ram hmuhmi ai khat ti lo. A lam le lam ṭi zong van hla sa ṭi veve zong annih tham cu Pathian tinhmi si caah siangpahrang hmai ah siseh, Judah mi hmai ah siseh, Jentail mi hmai ah siseh, thawngṭha karternak ding caah Paul sin i ai phuangmi Khrih thlarau le Ananias sin i ai phuangmi Khrih thlarau kha pakhat an si, an tinhmi zong ai khat. Hallelujah! Kan ram ah cun profet kan tam deuh le zul ding kan in thei lo deuh deuh hna. Biaphuang kan tam deuh deuh le nan biaphuan ai khat lo deuh deuh tikah zeitindah cuticun kan kal khawh lai kan timi si. Cucaah a sit a um bantuk hin a ṭuh zong a um ti hi kan theih lengmang ding a nolh ṭhan ka duh. Paul bak nih zei a ti? Thlarau paoh kha zum hna lo ti ko cu ta. Nan comi hi thlarau paoh zum hna hlah u. Pathian sin a rami si maw si lo ti zong kha ṭha tein hniksak u. Zeicahtiah Satan hmanh cu dawh ceu bantuk cun ai tuah ve tawn cu. Kha an lai. Mah cu bak cun cikhat te ah khin Saul mit cu ngaphok peher bantuk khi a tla i khua a hmu kho ṭhan. A dir i tipilnak kha in cun a rawl a ei hnuah a thazaang kha a tlung ṭhan ee. Kha mah cu bak cun Paul zong cu Anania nih thla van cam bakin Paul sinah ṭhawnnak in a van um tikah ka duh ngaimi cu hremtu kha hremmi ai cang. Tang ka pe sol lai. Saul cu Damaska khua i a ummi zultu hna sinah khan ni tlawmpal a caam. Pumhnak inn ah khan i cungcang loin a va kal i Jesuh cu Pathian fa a si tiah a chimh hna. Pathian min thangṭhat siseh. Cu thlarau nih cun fiannak a pek tikah cun kala hol te he ṭha tuk cu i cungcang loin i duada loin lung awṭawm loin Paul nih a hmuh fian cangmi cu zei Moses nawlbia ka rak chimmi vialte i ai tinhmi cu Jesuh a si. Hallelujah. Profet vialte an rak i tinhmi cu Jesuh a si. Cu vialte cu Thiang Thlarau nih hmuhning thar a pek tikah cun lawmhnak in a khat i hnangamnak in a khat i i cungcang loin i duahdah loin lungawṭawm loin pumhnak inn kip ah khal i ralṭha takin thawngṭha cu a chimh hna. Pathian mi thang si ko seh. Zei ruangah dah ralṭha takin thawngṭha kan chim ngam lo? Kan i fiang lo cu te. I fian bak mi kong ah cun zahan zong ka chim cang. Mah nih i fian bak ko mi ahcun ralṭha tein chim ngam si. Nai fian huaha lo mi cu zeitin ralṭha tein na chim ngam lai lo. Cucaah cun i cungcang lo tein thawngṭha cu a chim hna i ti. A bia a theimi paoh cu an khuaruah a har i hi pa hi Jerusalem khua in Bawi Jesuh min a komi paoh a that i hika zongah hin cu bantuk ṭhiamṭhiam in annih kha tlaih i tlangbawi upa hna sinah kalpi awkah a rami pa kha a si lo maw? Zei an ti cang? Paul cu thlarau nih a thlen tikah an khuaruahhar tuk cang i zei ruangah dah hi pa hi Judah phung a ṭan tuk i A dohmi paoh thah a timhtu pa nih khan zei ruangah dah a rak doh tukmi thawngṭha cu thi ngam in a phuan cang hnga tiah cun a chungah thlengtu thlarau nei. Cu nih cun lawmhnak le hnangamnak le ralṭhatnak in a tuah tikah Jerusalem lawng hlah Jentail mi hna Judah mi nih anmah he rawl ei ṭi hmanh an duh lomi miphun thiang lo an ruahmi hna Jentail mi hna dihlak a kan thleng dihtu cu Paul si. Pathian min thangṭhat siseh. Ka uar cemmi cu Jesuh changtu ahcun kei cu Paul ka ti ko. Vancung zong ah hin hmuh kai ngaih cemmi Jesuh changtu ahcun Paul bak si. Zei ruangah Peter te hna man nih Judah mi hna lawng caah Thiang Thlarau an ruah ruangah a si lo e tiah Antioch khua zongah Peter zong kha hmaichal bakin a sawh chih ngamtu pa si. Zei ruangah dah Paul nih cun mah cu bak cun lamkaltu dal hra ah Peter zong a ruahnak a hmaan lomi kha Pathian nih thlen a duh caah Jentail mi hna Kornelia tein a kuat kha kan peh ṭhan te lai. Mah cu bak ah cun Paul cu ralṭha tein Peter kha ziah sawh chih ngam. Peter cuarpar tan ruangah Pathian mi kan si lo. Moses nawlbia zulh ruang Pathian mi kan si lo. Judah mi hna nih zumhnak in Pathian kan zum i Thiang Thlarau kan co bantukin Jentail mi hna zong nih Thiang Thlarau kha an co ve caah thleidan a um lo. Jentail mi kan i lawmhnak, Judah mi kan i lawmhnak he ai khat, zeiruangah Thlarau pakhat kan co caah a si. Min thiang thang si ko seh. Cu thlarau cu zumhnak in kan co paoh ahcun na chung i a nun hnu ah cu thlarau nih kan nunnak na nunnak kha lawmhnak in a khahter nak hnga ding caah cun lenglei in tawngcangtu thiang thlarau, lenglei in ṭhawntertu thiang thlarau, lenglei in fimchimtu thiang thlarau kan co law lawngah cutite cun vawlei ah hin kan harsat ciama bu zongah kan zawt ciama bu zongah Pathian nih a kan fialmi rian kha lunglawm tein kan ṭuan khawh cio lai. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Tucaan zongah sakei bak nei puk timi hla in kan zapi te thazang la ṭhan ding kan sawm hna. Sakei bak nei puka Daniel an pe khan an pawhsawm vek tu in leiril hi a khura mahse a chung a om Pathian a lo om si chandamnak ropui a cang Pathian ringtu cu sakei bak nei pu ka hlau lo vang thina meipui ka hlau hek lo kan hnen a um zel tiang tu kha tuna paw pangai reng ani. Hebrai tlangval hote meipui ah an peih in meipui thil ti theina ti dai tu a lo om an samzai pakhat paw meirim nam lo va siamin maktaka chan chua an ni. Oh hallelujah. Sakei bak nei pu ka hlau lo vang thina meipui ka hlau hek lo kan hnen a um zel tiam tu kha tuna paw pangai reng ani. Turani tin kho bu. lua ka thi ngam ve. Thingamtu a rinna nun min nei tir ṭhina thitu rain tin nung turin min tia mawhphurhna sang zawk min hlan a lo ni reng si. Sakei bang nei pu ka hlau lo fang thina meipui ka hlau hek lo. Kan hnen a um zel thiam tu kho tuna paw panga reng ani. Sakei bang nei pu ka hlau lo fang thina meipui ka hlau hek lo. Kan hnen a um zel thiam tu kho tuna paw panga reng ani. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lai ram nuam dawh te hi e van Jerusalem thar luan cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw.